Malo homo lele. Pea ko foki mai ke whai ata ki laivi. O wai ko laivi e nia ka atake ngā we. Ore ke una ki o kusea nau tō. Ko ku laivi atu e ni ki he si fine motu a koe ni ko Tion Lee. Mo ate kore ki a koe Tion Lee. Alo whai hao ngā au e mo si whaka ofa hao nofo ita holo. So ko ulu aki pe. Mau lahi ki ho fofonga. Ho o whaa i tā he koe mea ho ko toe. So ko toki tama e hai ku ke tau ni mawha. Ko tarangi, ko me peo ke tau fitu noa. He ko hinga fu holo au pito, ke holo au pito Ia. Sai, ko ulu aki. Ko fie mau ke mahi no i eni. Pea tuku e tala mai koe ke poto lea whakatonga he na ke tupu pe i tonga. Whale i koe tonga, tupu i tonga. O ku ke poto le lei pe he lea whakatonga. Neo ngo koe ke saiho lea whakapalangi, ke saiho lea whakatonga. Ka koutu i pe ku ke mahino i e kulai viat koe ni. Alo wheinga, ke mau haloea, tene tari ho o keisi, ke whakailo hataha i he funga koe me eo ke whai ki toko taha koe ia. Pe ko whee loea tene mau. Ke lava ke hanga o take o keisi, ko hinga ko ho o tāpalasia holo e kakai. Ko mea uluakea ko whee mau ke tokanga ki ai. Fulahi au pita ho o hanga harass e kakai, especially alu ke loea talange ki ai. Ko toko taha koe ni na ko hanga harassi, o ko mea o maua ene mo ui. Ok, lok tapu he lao ke hanga o harass hataha, ke more ai ene ngā we tu unga, ko si mea o maua ene seniti. Toko lahi e mau kau ngā we ko eni i he bitcoini, ko si e nau seniti o ku mau e nau mo ui me ki ngā we ko ene maina. Paku hoko lewa ho o laivi, hoko lewa ke whai ai mau, ke nau whanga king. Paki hanga lewa ui nau toko e skema. Ui ko ului feke. Ka teo whoki mai ki ai ke mahi no i ai skema mo e ului feke. Sai, ko ulu aki, o ku ko i loi, na ku kore ke toko lahi ke ofa mai o whetu utaki ki he mental health, ko no uhinga ke hao hataha ke toko ni atu ki a koe. Ulu aki i pe, ko uhinga he ku ke whakauri, pa ke ita, lau ki e kakai, haoloto mamahi, Sai pe ka te au ko whawhai mea koe whakauri, ka ko whakamatala e au ia ha mea. Ka pau te au ita, mahino pe ka toko taha, ko koe, o ko ke ita ko ke toko hongo fulu e tai me taha, o palo palema o mo ui. O whamai ko toka ngātu na ke mate ha wheitu, pe ko toka ngalahi, na mate a kakai kehe ho i tāpa ke alukotu i e kakai ko ia nau si mālolo. He ko uhi ngā he ku o ku whakaofa. Ulu aki, mea ko whea mau ke clear he pōni, Te tau whe whoki aki ko uhi ngā ke pehe ko haina e talavou he ne kei tupu hake. Blau mai kakai ko mea peko tange, koe ke whea mau ke usio ke ne laivi. He ko hono uhi ngā, koe ke whea mau ne veve. Ka te utalato au meha he ko hinga, he ka te lava ko ta e whanongo ke ku laivi, ko pau ke nofu ko whanongo kia. Sai. Ko e lau ko koho talavou, Ko tala vau ia ke alo ke totongi paanga i ko he pōko toa pehe ka kai tangata ke mou mohe hu whangai whakatapu. Ko ho tala vau ia. He ko hinga ka kia te au. O te ke mawa o mautok he le volo mo ui o ke iai. Pa ko mea ko fia mau ke whakamaala ala te taimini kia te koe. Pa ke alo kumi ho loea koe peke o te hoha atu wau. Ko mea kon te talat ka te koe. Pa ke au lewa whai ho whakailo me iai. He koe tua fia en ho te u whakailo mai kai ke hoko. Sai, ulaki. Ku ke alu ki Amerika, whetuku holo whai toko na tapu, whakawhoki mai koe ki Nusilani. Ho o whetuku holo whai toko na tapu, pake ngawe aki. Hoko le vai ke alu whakatau ho sino, he mei pōko toa pe ke mauha o paanga.
Whaka ofa au pito. Ko ne kai pe ke lava ho o whakatau atu ke mau e whaito ko na tapu ke ngawe aki ke alo whakatau ho sino. Pa ko no molo pia ko hoko ka nau tolu o nau mau e whaito ko na tapu. Ko nau o whakatau ho nau sino. Ne? Pek mau ha o tala mai ha o tala vou. Kia te au te uso atu ia ko kau hafkasi nau matalelei wha ofo ofa. Ka kono mea, ko te alu peo whakatau o tosi no os more wha ofo ofa he fefine. He ko hinga he tatau te fito, te lo wat. Tatau te fito, ko mea na ke specialize ai, ko alu me futoko fihe tai meta. Fu o whakatu o tā maki au pito ko e ia. Fu whakatu o tā maki. Pea ko e, uke alo ngā ue he wharekoloa o e teka, pea ke kai haa me iai tūri koe ai. Se ka te au huanga au ke wala kai haa wharekoloa, pea maa uau, koe ke ngā ue wharekoloa koe ia. Ka koe, wharekoloa iau ne tauhi koe, o atu ho o mo ui, o atu ho o silini, tuu ko alo kai haa me iai, pea tūri ai koe. Soan, ke lahi ho umea, kai haa, whaito o kona tapu, ke ngawe aki mohono tufaki, pa ke alu lewa o whakatau ho sinohe po uri ke kakai tangata. Koe me ke pike tato he vata tau, pa kumore ho taimia koe he alu ke nofo lea mai ka te au, he koe mea pe ko whai au koe ngawe i e mo ui e whanau. Koe mea ko whi mau ke hanga mahi no. Na e mau pe koe he whaunga tatau pe. Mau pe koe he whaunga tatau. Me totongi pe kai mawai koe. Pa te tau hiki atu lewa me iai, ke whakamatala i atu, i he laivi hoko manatui, koe kuto o ngā o ko whakatoka ngatu o fiha. Koe kai piki ke poto ko tukuange atu ia, ai palaku koko kwa teke iloi. Palaku koko ho mou whamiri kwa teke iloi, koe me e te hoko atu ki ai. Koe hae mea une whakatonu hia i au, he kuke hanga o hake au me ki whanau tu o fiha. Ko hai tala o ku i kai ke nofo o mea kou si lotokovi hala. Koe ke mora u taimi lotokovi ka koe. He koe ke ha mea ke lotokovi ka koe hala whakalelei. Ka pau ke pe mai talavou koe se au pito. Koe ke wila pe koe hai aunga ka te au. Koe mea pe koe iloi koe i whaafo whatahane whaoa ke eki ma aku. Pe koe mea pe koe whai koe alo ngā au he koe whiwhine ngā au e au ke tau hi ki whanau. He koe koloa e na mahe eki, tuk ho lau whakalotu, he tai whiunga e mo mea aku whai. Koe lau whakalotu pa ke lelele wa lau, koe ulu i ngā tā e na ton ke ui koe. Koe waha awa e ulu i ngā tā. He koe uhinga, ko hofu tapuange mo hou eki, hofu ngaifu kawe i wa e, ko pahu wai te e la mahono, kai ke tohea kakai, hono totongi koe yaki. So yuck. Just to look and think it's so yuck. Peko ia ko pehe, tuku ho fie laivi, laka ke he loia, ui peko hai ho loia o ke fie hao. Ko nale son tupo is my friend here on my page. O ku conflict of interest lewa ia, ke hao ko aves i loia ke alatu, pa mai loia pe, lo tonga ko ia o ku mau friend le leipe. Kua pau ke alu koe ka loia taha koe ke ne ilo ia. Ke whai aho o whaka ilo. Pea koe mea e hoko. E whai e whaka ilo tu unga na kai te ke whai mai hakovi ka te au. Lolo tonga koe koe ho o whaka hoko ngahi palaku, mo ngahi ulunganga ta e whi unga. Pa ke lele haka ke whaka ilo mai au. Whaka ilo he ground se ha. Tonga ke whai peho o mea. Koe uluaki pe tau pehe. Toko taha ta e ako mo ni apito pe koe o mahino pe ia. Ta e ako. Pe a wa fie pālangi ta e pālangi. Tolu eti e mea kakai na e kai fiu. Koe whaa. Toko ho lea takai ho lo. He kuke alo whakatau ho sino. He i kai toi tatau ha taha ia mo koe me palaku. Pake alo lewa hoko atu o whakailo. Ko rea ka te koe. Ko tau foki mai. Ko hinga ko o hao ai hake o tā. Pea tuku ho mahaki moa fie me a me ngau aafi. Ho tu hake o fofotu mai tā ai
ki i tāhine koe fo i pēle ia tonga. Ko haie puaka o fuko koe. Ke lele hako fukotu hako i mise ki tāhine. Tapu au pito ke whai ato ulunganga palaku me kakai koe na whetuku mea ka te koe ngata ia mauto. Koe mea ko whie mau ke talat ka te koe tak whiunga. Kei loku ke hao, he na o hake e whanau, i he whaunga lele. Ko leku laivi koe ni koe ni ko talat, po oska matai, tau asma e whanau o ta o fiao. Pai ke hangea ko ho o whanau, ke o kau he mea lotu, pa nau lele holo whakapuri holo he UPS, o lau ke kakai, ko sapoti o koe o anga palaku. Pek moni pe ia, ko inga, ko no molo pe ia o e kakai, whanau ko sapoti nau mātua, ka koau, o ko whenga maupe ke ua hea whanau sapoti ha mea palaku. He koe pe ngata anga. Pea tuku au pite lau e fie palangi, ko tau kawe lau palangi pia me tanea fuhi holope, mau tau mau kilitaha, o koe ke mau tanea. Koe ke mau tanea, koe mahino pe mau kilipetaka, uri, ka ku hine hina. Kai tuku se koe na, hao ko skore at ka te koe, ke loke stressi koe, ko alo nofo lea mai ka te au, lolotonga koe a o ko mau e ofa lahi at ka koe, whaka ofa ho o mea o ke whai. Whaka ofa au pito, hao o kau he mea koe ni ke mau ha se ni ti ke tau i ake o wha ku mea ka nofo i taipa, se ke umea ko tongi ke whai. He ko winga, he ko mea pia te eiku mo koe, ko mea tatau, ko winga, ko totongi ko koe ka te hao nofo mata, whaka ofa. Ka ko kuleat ka te koe, whenga ke lili wa so hifo ka koe, so hifo ko to, ko vai si o kio, so ko fofonga, mau au pito, ka pā koe whine talavou koe, totongi ke te holo hifo motu a, te kei whai talavou, sa ke mea totongi ke whai, Ka kua holo whako mingi he koe ke toiha mea o kau noa ia ai. Lea noa ia, moho ki ingutu ku lea noa ia. Sia, whai pa alu ki tua ha mea, fuolo ane nofo ai. Oh, yak. Whakakatoa. Whai mo alu hifo lockdown ki lalo ka ke ilo e koe mea ko hingat ki ai. Laka alo kumi ha alo ia. He alu e kumo uia ki long. Ke fie maa milionea koe niko talatu. O le business ko ni te ke sia koe milionea he asa pingoa o. He ko fefine fe inga, mo e ofa ke kakai, pa ko te ofa ko yak ma o e pete se niti. Ha o kau heni, ke ha o e kakai ko na ko sapoti ka koe o sapoti koe ke ma o se niti. Mo e mori ho taimi he ha o fukotu ho mauta, ko mea pe hoko at ki ai, ko mau asi he pepa, ase interneti, mau e mau se niti. Ka ke nafo peo mingi. So, te ke taimi ke au ke mingi ko mingi na tau fitu noa. Ka koe na ku ke au koe ki ai, tu unga pe ko nafo ita noa ia holo ke kakai. Ke tala o ko loto kovi ka koe, please. Hala ke aha te nofo, ke useo atu ha mea te tawata, ta wai no. Ko e kulaivi atu peke tuko o alo aia ke tā e mau kau ngā we. Ma si whaka ofa e mau kau ngā we o alo pehe i, he koe mea iok mao e nau mo ui. Pa koe kule at koe ni, koe loia ko toa pe, he pe sinum nau ilo mea ko hingat ki ai, he koe ke i loia e koe. Koe ngā we ko kusi mao e mo ui, me fo i mā ai kakai kono mau ngā we, o ku ke hanga ko whakawhai ngata i ai, pa tapu ia he lao. Ka koe mea whaka osi. Nofo ko i tahena ka alafa e ngāwe, ke mau kseni, ko ki hau pe ko hela ia he ngāwe, ai ke olo whakatau maa mea ke mau kai e fiaf, mo mau ngāwe. Pea mau hanga taat ka koe ke tuku waha o i tā o whamai, mo mau ho fofonga, se fo ki fofonga ne awo whatu uaki holo, puke hake siana koe. Sorry. Hau ia ai ke ukata. Ko ki fofonga koe na e whaapuke hake siana koe o hato o tola. Puke hake ka ke mari hake fo. So e mau ho mata. Mau ho ki fofonga koe ia. Ono whaka o sipe. Tuku aha no ai ho mau tā, please. I'm asking you, please. Put down our photos. Stop being like that.
Alo tu kui fo mauta ki lalo. Ka o te uto e live ya te a koe. Pake tawhata pe koe ke lotu. Pake lotu ia. Ko lotu ia fefine maoni. Lotu i hoto fili. Lotu i me kakai koe ke sai me ka kita. Pake ta uto pe hange ko au. Fia ma au pe. He koe ni ko noko whenga i ki ngāwe. Ke mao i kurifani. Mai ki kakai ko nak mui holo ia koe. Mau toko wha. Ka mao e rifani ko o atleva se niti. Ka o te ke nofo wha laivi au. Mo ke nofo mole ho taimi he te laivi atleva ia koe. Pake sio, te alo ai ngāwe he koe ngā fulai kakai na kore me tokoni me ka. Pako sa ia wai ko alo tokoni. Ka ko ofa ke a koe te only. Ofa pia ke nofo mao ka Josh ke o te whai o alu. Nā ko ala Josh ia ngāwe ke alu koto e hoko atu o totongi. He sa Amerika o paanga Amerika. Ko New Zealand si e paanga. So, ofa atu ke a koe te only. Pe a kala mo nuat ke a te koe. Alo whai ha ngāwe plelei. Hau ke ta ngāwe. Hau te whakahu koe. Te whakahu totongo te au whahiwa Amerika. Ka ke hu. Ka pau te hau palomes. And you know, I keep my word tips. Toko la, so toko te au whawale, nau si o taimini. Ka pau te ke hau te totongo te au whahiwa Amerika, ke hu, te ulawa kumo ki mi sini siliva. Ha, te ke hau, ko inga kai to aha mau taha, mau toka ke hau ngā aue, ke mao ho silini, pa te ke au lewa kumi mao kakai, mao ho paanga. So, we all happy. happy, Okay. O whaka koe te o ni ka walo whaka ngā aue, ki mori hok taimi hao kono laivi ko o wha no whalau me ka au. Bye. O whatu, love you te only. O whaka kia koe, Bye.